Cześć, z tej strony Ignacy. Nie wiem, tego mi przed chwilą nie udało, więc taki krótki teraz, bo za chwilę po prostu będę nagrywał live'a. Nie. Tego nie znam. I razie coś. Jajpad. Gdybym miał opisać swoje życie, to bym właśnie tak to opisał. Poczekajcie jeszcze raz. To chwilę mi to zajmie. To ja, gdybyście chcieli mnie znaleźć, to tak jak wyglądam. I co to? Nie to. Chwilunie. My dad has a gold tooth. My dad has diabetes. Dobra, już gotować. Ludzie, chcę opisać. To nie miałam płakać. To teraz będzie. Patrzcie. Tak opisuje swoje życie. No tutaj się udaje mi. I zniknąłem. Dobra, więc to będzie już wszystko na dzisiaj. Więc subskrybujcie, lajkujcie.